Nou bizin, kouma dir sa, vakans ki lezanfan gagn la bizin arete. Ah, aret vakans? Me zot gagn tro boukou vakans. Enn mwa de vakans, me pa posib. Mwa, mo ti pou, ah, Bondie Segner. Ah, lavi. Aret. Oh, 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 ase la. Aret donk. Arete. Le Crazy Show vous est présenté par Farmland. Ek Farmland, nou gagn ankor boukou plis. Families, bonzour, bonswar. Azordi, kouma zot pe trouve, nou pou koz lor enn size bien fun, bien relax. Nou pou koz lor le vakans skoler. Eh, ase la. Lezanfan, stop, ase. Wi. Donk, vwala, kouma depi kelke semenn deza, vakans skoler inn fini koumanse. E biensir, se le moman de zwa pou bann zanfan, pou bann, anfin, bann paran, nou pa kone. Dayer, nou pe akeyir zordi lor nou plato enn paran ki pou koz inpe kouma vakans skoler la pe pase. Donk, nou akeyir Tantine Mémé. Aplodisman. Bonzour, bonswar, Tantine. Bonzour, bonswar, misie Nadine. Ki manier? Anfin, pa kone, mo pa kone ki dir, nou sipoze la an vakans skoler. Moman de zwa pou pase ek bann zanfan. De zwa. Anfin, mo pa tro kone si de zwa, parski bann zanfan la, epi... Non. Aret donk. Ase, ase, eh, eh, eh. Aret donk. Ase. Stop. Eh. Hey. Hey, Spider-Man, pa vinn fer lakaz arenie isi la, hein? Kouma ou trouve? Be, malerezman, bizin amenn bann zanfan lor plato. Be, natirelman, be kisannla pou vey zot? Be, se exakteman. Mwa, mo pe vini, mo bizin sarye enn ti zanfan isi, ou eskiz mwa, mo vinn isi, me mo pa kapav vinn tousel. Non, me ou pa ti kapav gard zot lakaz? Kot ka, avek ou, kisannla pou vey zot? Ou? Ah we, non, me ou bann, Bann la travay, le paran travay, alor ma fiy travay, mo zann travay, mo bizin aport mo ti zanfan isi. Alor, pa fasil. Eski ou krwar enn lavi sa? We, mo vinn la, mo pa vinn la pou nanye, misie Nadine. Me ou paret bien fatige, antouka. Me bien fatige. Hein. Fatigan, les enfants sont fatigants, franchement. We, nou bien kontan bann zanfan, hein, sa. Mo bien kontan bann zanfan. Mwa, mo ador mo bann ti zanfan. Me we, eski ou trouve? Hey! Mo fek dir mo ador zot la. Fek dir mo ador zot. Aret donk! Ase! Fer pa gagn vertiz la. Ase! Eski ou realize? Ki ou donn zot manze gramatin? Ki mo donn zot manze gramatin? Zot manz tou. Pa gagn letan. Dan lespas 5 minit, mo frizider ouver 20 fwa. Ah bon? Enn melon d'eau konbien? 1000 roupi enn melon d'eau, mo aste zis lamwatie pou 500 roupi. We. Mo met dan mo frizider. Apre 5 minit, mo pase, melon d'eau finn res zis bol. Zot fouy tou seki ena ladan. Eski ou realize? We, me ou kone bann zanfan la, sak 5 minit zot gagn fin, e pa kone ki zot pou manze. Pa kone ki zot pou manze, mo pou dir ou enn lot zafer, mo pou dir sa, mo pou dir sa devan lekran, hein? Mo ena enn ti zanfan, li pa al lekol. Mo dir li, kifer to pa pou al lekol? Li dir, mo fatige gramer. Mo dir li, ah bon? We. Mo dir li, to profeser kone kan to absan, li vinn vwar twa lamezon. Dan lespas 15 minit, hein? Profeser, mo avans rido, profeser pe vini. Mo dir mo ti zanfan, be al kasiet, profeser pe vini. Ou kone ki li dir mwa, misie Nadine? Non. Li dir mwa, gramer, al kasiet ou. Mo dir li, kifer mwa mo bizin kasiet? Twa ki al lekol. Li dir mwa, non. Mo dir li, me mo bizin kone kifer to dir mwa al kasiet. Li dir mwa, non, parski mo'nn dir mo profeser, mo pa pou vini parski gramer inn desede. Alor, eski ou krwar enn lavi sa? Ou riye, ou? Non, me mo bizin riye, bann zanfan ena limazinasion. Alor, sa se pa posib. Me ou'nn vinn la zordi, donk mo konpran. Ki ou pe revandike, hein? Étant donné que je suis la présidente un nouveau syndicat. Eski ou trouve? Me aret donk, aret donk. Hey! Ase, ase, hey! Ah, regard, regard. Me pa enn lavi sa pou twa, laba. Hey, calmez-vous, calmez-vous. Ah, lavi, ah, pa grav. Oh, Seigneur. Ayo. Alors, étant donné ki mo'nn président d'un nouveau syndicat SPLTF, c'est-à-dire Syndicat Parents Latet Fatige. Ok. Ah, enn nouvo sindika, fek forme, hein? Fek forme se matin ankor, Soso. Ok. Alor, nou bizin, kouma dir sa, vakans ki lezanfan gagn la bizin arete. Ah, aret vakans? Me zot gagn tro boukou vakans. Enn mwa de vakans, me pa posib. Alor, je suis fatigué, me la, me bann zanfan pou dir, me zot bizin repoze. Non. Hein. Bann paran osi, sirman, anfin, bon, ale, si bann paran. Ou kone, bann... Dayer, mo anvi kone, eski bann paran dakor avek sa? Mo pa kone. Nou demann bann paran ki pe get nou la, ki zot zanfan lakaz la, eski zot dakor ki nepli ena vakans skoler? Koumsa, bann zanfan la al lekol enn lane. Mwa, mo ti pou, ah, Bondie Segner. Ah, lavi. Aret. Oh, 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 ase la. Ase. Aret donk. Ase. Arete. Mwa, mo fatige, ou dir ouf. Non. Premie fwa mo fer enn emision avek otan deranzman. Bizin arete. Ouais. Alor, le... Eh, eh. Eh, ase, ase. Fini sa sinema la, la, fini la sa sinema la. Ase, ase. Me pa posib. Mo fatige, mo ale, mo fatige. Pa posib. Atann, nou sey fini lemision, hein. Me aret donk, aret donk! Non, gete, mwa mo dir enn zafer, ouais, misie Nadim, apartir, mwa mo dir fran, bizin arete avek le vakans. Me, tro boukou, enn mwa vakans, tro boukou. Me, ou kone, vremem, zordi zour. Pa zordi zour, zordi swar tou. Parski la, zanfan res lakaz, me bann paran osi bizin res lakaz. Parey kouma ou aster, ena bann paran travay, pa kapav pran konze. Be granmer ki tap tou, granmer, granper. Be nou fatige, nou pena repo. Ou sipoze ou osi an vakans, be selman ou pena vakans. Mo pa an vakans ditou, mo rans. Tou repoz lor nou. Parski kan mama la, papa la vini tanto, li pou gagn so manze, fini pare. Ouais. Li pou manz avek so zanfan. Apre, fer lapriyer, al dormi. Li fini, li repoze, li. Mwa, mo fatig mwa. Be wi. Alor, bizin arete ar tousala. Dakor, me lerla, kouma bann zanfan, kouma pou fer? Alor, ou kone bann paran gagn sik lokal. Wi, dan travay. Ouais. E lezanfan osi bizin gagn sik lokal. Pa kapav tou lezanfan kan gagn vakans, tou zanfan dan Moris gagn vakans. Non, se pa posib. Ah, setadir sakenn son tour pran... Sakenn so tour. Parey kouma enn paran anvi pran, ah, se lezanfan. Kouma enn paran gagn anvi pran lokal, li fatige, li pran lokal, li res lamezon. Hein? Me parey, lezanfan. Ay, sorry, mo oblize riye. Ou riye? Mo gagn enn kout boul, ou riye? Ale, alor, bizin arete. Ale, nou sey fini lemision, ou al lakaz, pa... Fini, papa, fini. Ale, ouais, donk, zanfan gagn lokal sik. Bizin pran lokal sik. Pa kapav pran enn mwa vakans koumsa. Ouais. Tro boukou. Eh, gete. Ale, ou konn lavi sa? Ale, dakor, bon, konpran sa ki ou pe dir. Bon, nou aret la, mo pa kone. Bizin arete. Mo pa, ayo, lavi. Mo fatige. Ou le transpor, kit mwa la. Ase non! Eta. Bon, je sais. Mo pe ale. À bientôt. Ah, mon Dieu.